Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sangkariko ng mga yagasubaybay ng kanaton mayo live sining mga wakto na yani, yaga pangunda ko kamukariko ng pagpangunda ng agama Islam na yani uman yung pagpangunda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pangaan ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah sining tagbis na wakto adun, padayunon natin o asumpayan natin yang kanatin mayubityara o pagbawbaw makapantag sang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagabi, mga alang ng Allah Ta'ala, ya magugod nato na upod sang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang di kita mayo maging extreme, maging over, maging sobra pagdating sang mga sifat, katangian o pagkautaw ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kay aun adun mga utaw na igaklaim na Muslim silan, aw gayud aw mga paniniwala nilan makapantag sang pagkautaw o sifat, katangian ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na way kabunnan sinyan. Bakun inyan sifat ng Rasulullah, bako uman inyan pagkautaw ng Rasulullah. Kamagunawa ng law ng kadaygan Allah ng Allah Ta'ala, aun sabad kanilan, kamagunawa ng yamang kalambit na kagabi, aun nyagalaw kanilan na yang Nabi Muhammad kuno buko ng utaw. So buko uman yan ng buna, kayang Rasul sallallahu alaihi wasallam, yung malambit na kagabi na mano siya yan, utaw yan. Aun uman nyagalaw na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan kuno yung pukas na binay ng Allah subhanahu wa ta'ala. So di gyapon niya ni tama kay before pa yung Rasul sallallahu alaihi wasallam onday mga binawi. Agaw gani sang manusya, entire manusya, yung pukas na binay ng Allah Ta'ala sang mga manusya, si Nabi Adam alaihi salam. So yamo na pa si Adam kaysa sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, aw itong wapa uman si Adam na aun da uman mga binay ng Allah Ta'ala na yamang kaw na. So inyan, baka nang buna inyang long nila na Nabi Muhammad kuno yung pukas na binay ng Allah Ta'ala, labi-labi da sang entire da ng mga binawi, mga makhluk ng Allah Ta'ala, aw sang intiro manusya, baka yun ang buna. Aun uman mga utaw maglaw na yang Nabi Muhammad kuno sallallahu alaihi wasallam, ibay ng Allah subhanahu wa ta'ala si kinsang kapawa. So baka yan ang buna kay na nga yang binawi gid ng Allah Ta'ala na ininang ng si kinsang kapawa, yang mga malaikat gid, na baka man ng malaikat yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aun uman mga utaw na igapanginto na yang mga kanabi-nabiyan aw ubos dalong nan ng mga binay ng Allah Ta'ala, ibawi long nan silan ng Allah Ta'ala si kinsang kapawa ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So extreme dayani na mga paniniwala iyadan billah ng kadaygan sa mga kamusliman.
aun uman maglaw na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam or aun maglaw na yang Allah subhanahu wa ta'ala lawnan ibawi nan yang ubos ng mga binay, mga makhluk, pati dayang surga o naraka para sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So bukod yapon yanin ng tama, sabab yang Allah Ta'ala iadun nan yang kariko ng mga binawi, supaya sang pigatawag na pagtauhid o pagsambukanan na Allah Ta'ala sang pagsimba. Yang asimbaon ng mga binawi ng Allah Ta'ala, yan gid na Allah Ta'ala o di silan magsakuto kanan na Allah Ta'ala sang pagsimba. Yan yung sabapan ng pag-adun sang mga binawi. Bukod ng para sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then on uman pay maglaw na yang Nabi Muhammad ko no way kanan anino. Awa ko no'y anino ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw di ko no yan pagdapuan ng langaw. So kwan dayani ng mga paniniwala over the laban. Sobra da sang kabunnan. So bantay kita sini ng mga pagtuo. Kung pagani kadegan alang ng Allah Ta'ala kamagunawa ng yamalambit ta kagabi na yang ang mga utaw na maglaw na yang Nabi Muhammad kuno ang kanya yamatigam yan ng ilmul ghaib. Maana ng ilmul ghaib itong mga butang na yamang katago. Itong mga butang na yamang katago, yamatigam kuno san ubos yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So buko yan ng tamaan lang ng Allah Ta'ala. Yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayan akatigam ng mga yamang katago, yatabyasang mga butang na ipatigam o ipakitagid kanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, dyan magalong kita 100% ubos ikatigaman nan. So diyan nang benaan lang ng Allah Ta'ala. Ang pamang kadaygan maglong na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuno magpakaatag kuno ng kadyawan o kabinasan sang kanan pinaagi sang kanan sarili mismo uriyan ng kanan kamatay. So bukod dayan ng bena kay amay kayang manos siya iyawapat da na waday kanan putok dayang kanan gaubukan. Di din makainang ng madjaw o sang sarili ganinan sang kadaygan pakuwaw. Aun uman mga utaw, kadaygan ng mga utaw alang ng Allah Ta'ala na sabab sang pagiging extreme nilan sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, magsapa da silan sang Rasul sallallahu alaihi wasallam na yaning pagsapa sang kadaygan pa sang Allah subhanahu wa ta'ala upod yan isang mga pagsakuto o pagshirk kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ng mga Muslim, isugo kita ng Allah Ta'ala o ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung magasapa man kita na adtugid sang Allah Ta'ala. Then upod po man sang pagiging extreme sang Rasul sallallahu alaihi wasallam yaning pag-celebrate ng kanan birthday. Yaning pigatawag na Maulidun Nabi, al-ihtifalu bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Yaning pag-celebrate ng birthday ng Nabi Muhammad, makapila na tayong pagkabarik-barik na yaning nagabukan bid'ah di nang wainangan ng Nabi Muhammad o ng kanan mga sahaba o upod yan isang mga gabukan ng katadingan, iyadan billah. So bantay kita sini ng mga gabukan o lastly on uman mga utaw na yagalaw igapanginto na yang Nabi Muhammad kuno sallallahu alaihi wasallam buhilaw nan yan yang Nabi Muhammad adun sang kanan kubur kamagunawa ng kabuita adun ng idipasang babawan ng dunya. So maligya po niya maligya po niya na paniniwala kay yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buhiyan adun sang kanan kubur ubos ng yan dadun sang mga sindo nilan buhi silan okay di ka magunawa ng kabuita adun aung kalahiyan ng kabuy adisan dunya aung kalahiyan ng kakinabuy at usang kubur kay kung maglong kita adun na yaning tawag sini, kung maglong kita doon na yung kinabuhi sang kubur o adi sa dunya parehas da, anatistingi ko no lubungan niyang buhi adun o makanapas, di makanapas. So, ang kalahiyan ng kinabuhi sang kubur o kinabuhi adi sang babawan ng dunya. So, ang mga utaw maglong na buhi pa kuno yung Nabi Muhammad, kamagunawan ng kinabuhi ta adun ng mga buhi. So, buko ng tama yan. Yung Nabi Muhammad, patay da. Okay, at tusang kanan kubur, buhiyan. Okay, di ka magunawa ng kinabuhi taadun. Ibang klase da inyan na kinabuhi. Bukod ng kamagunawa ng kinabuhi natin adun. So mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala ito kay kariko, yang malambit natin kagabi, aw inshallah subhanahu wa ta'ala atundugan tamayo idto adun, biidnillah subhanahu wa ta'ala, upod po man sa mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Okay, bago kita sumudsin yan kariko, mga pasaya ng Allahu Ta'ala, ang gid, ang tagbis ko gid na asingit tagbi, makapantag kat sang sambok na video o sambok na vlogger na tablig, na yanin na tablig, tagad to kanami yani sa Panabo, yanin na tablig, sambok na vlogger, tagad to kanami sa Panabo, yag inang dauman yan, actually, yakakwanda ko sinin na utaw, ya makainang dako ng video ng pagtubag sang itong isa sang kanan mga aligasyon. So adon daw man medyo on daw man bagunan na video na medyo uwan pagtira sa mga ulama sabab yang waa katago yang kanaton mayo mga ulama labida asan sang Darul Ifta sang Barm ya palabas silan kagabi o ritong sa naalaw ng fatwa o religious verdict na yaning pigatawag lang na pagmama, ayan pigainang kadalasan ng mga tablig na pagmama na haram kuno yani. Adun ya malambit ng kanaten mayo mga ulama yang sabapan kung uno yang ikaharam sini na pagmama dala uman yang mga dalil sini sang Quran ng Allahu Ta'ala o sang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sang mga peglawngan ng mga salafus salih na dalil sang pagkaharam sini na gabukan. So yan na tablig lang ng Allah Ta'ala, yan billah, ya inang yan ng tagbisgid good na video, o gid pagtira ito kariko sa mga ulama, na ya issue sito na fatwa, sang madigyan kanan mga tawag sini, mga pangatarungan, kay laong panan, yaning pagmamaman kuno, kwan manggid kuno yaning maintenance kuno nilan. So di ko katigaman kung uno kadiyang sakit nilan na nga pegainang nilan adun na maintenance yaning pigatawag na pagmama. So ako yung banawa man ako paka-experience yun ng pagmama, pero wapay idingag ko na manusya abersang kamatikadingan ningaw na pegainang nilan yang mama na maintenance. Kung maintenance man gyud yang mama, sang uno na sakit adun yang pegamintin ng pigatawag na pagmama. So yan kaya lang ng Allahu Ta'ala usip inyan sang usip inyan sininatablig kung makasampay man yan ni na video kanan tabyada gid tubagan nan kung uno kadi yang sakit na pegamintin ng pagmama kay sama sampeglawngan mayo yani na tablig sang kadaygan na ng mga post na medyo yaga katinubagay kami pantag sang pagmama. Yalong yan mismo yung galong buko ko. Yalong yan na yaning pagmama kay ustad, bisyo manggid nami yani longnan. Bisyo gid nami yani. So kay pegakwan ko yan, baminang pegalari ko, kung pegalong ko yan na yang pagmama kay sab kwan yan, yaning sunnat. Longlan ustad yaning pagmama, bisyo manggid kuno nami yan. So sampeglongan mo na inyan na bisyo, so yung kanak gid gusto yang magkadamdam ko, how come adon yang sambok na bisyo mamainang na maintenance o bubong. So inyang kaya lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, tas madigpay yang ipang laungnan na yaning mamalawnan, herbal man kuno yani, herbal na bubong. Allahu alam gid kung uno yang sakit na pegabong ng mama, o gid laungnan herbal man kuno yaning pegatawag na pagmama. Kung bubong man yaning mama na herbal man kuno yani. Di kuno yani ka magunawa ng mga bubong asan na kadaygan na pegasikon kuno sa mga Yahudi. Pegasikon sang gobyerno na ang mga uno daasan, mga haram na sapi o sa mga kurat, yadan billah. Pero aber silan mismo gani, na matigama ko na yanin na utaw, yaga inam gyapon ng mga bubong na sikin sang mga butika o uno. So yadan billah. So alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yang manusya magkasakit mangyod. Gani lang ni Ibrahim alayhi salam sang Quran lang nan, wa idha maridtu fahuwa yashfin. May kalongnan magkasakit ako, na yan na Allah subhanahu wa ta'ala yung magabong kanak mana, isugo gyapon kita ng agama Islam na kung mamasakit kita, abungon tayang kanatan may mga ginawa. Okay, di pinaagi sang mga haram na pamaagi. Agaw gani, yang pagbung adisang Islam, ang pagbung adisang Islam,
launang kanatan may mga ulama, yung pagbunglaw nan, pinaagis ang mga ipanghalal ng Allah Ta'ala. Di pinaagis ang ipangharam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gawagani ilaw ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sambok na hadith, Inna Allah lam yaj'al shifa'akum fima hurrima aw harrama alaikum. O kama kala alaihi salatu wassalam. Law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa benalong nan yang Allah Ta'ala, walong nan inanga, wanan a inanga yang kamayububong, sikinsang mga ipangharam kamayo. Mana basta bubong, bukod ng sikinsang haram. Agaw gani sang sambok pa na hadith law nan, tadawaw o tadawo wala tatadawaw biharam. Law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tadawo pagbunglong nan kamo, ha? Pagbunglong nan kamo. Wala tatadawo biharam. O gid lang na ayaw kamo pagbung, pinagis ang ipang haram ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inyang kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung magabung kita, di pinagis ang iharam ng Allah Ta'ala. Di pinaagis ang ipangharam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamagunawa ng magakadto kita sa mga mamantakay, magakadto kita sa mga sihiran, magapabung kita to kanilan, or inyang sumbari kita para sa mga yang kamatay da sa mga jino, mga syaitan, supaya gid man ka mabung kita, karikusin niya di mapatay inyan na pagbung, karikusin syirkul akbar, dakwa na pagsakutusang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kay galaw yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu man dabaha li ghairillah, paminton law nan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang utaw na yagasumbari para sang lain pasang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So inyang kaya lang ng Allah Ta'ala, klaron sinin na utaw kung uno yang sakit ka di na pigabung ng pigatawag na pagmama. Then kung yang katarungan na doon na okay yaning mama, kay herbal man ko yanin na bubong, buko man kuno yanin ng minang sa mga butika na wada pagkatigami onday haramasan na kasagol, yambunaan lang ng Allah Ta'ala, di ubos ng mamalong ta herbal na bubong, mamalong data na halal. Di, kamagunawa doon ng marijuana, yadan billah, herbal man yung marijuana. Sa ato pa, pwede tayo nangon pambung yaning marijuana, yadan billah. Kay herbal man gid yaning marijuana. So, klaron sinin na utaw, kung uno yung pigabung ng pigatawag na pagmama. At the same time, yung isa daw man na ikwan na nga kuno waaharaman, kung iharam kuno ng mga ulama yaning pagmama, iharam gid kuno yanin ng mga ulama, kaya makalamang kuno kanate. Pero kung kanilan, di nilan aharam, iyadan billah, dakwa na pagparatang pagdaot yanin sa mga ulama. Agaw gani lang panan, kung yang kakatarungan mayo kay makasapad kuno yaning pigatawag na pagmama, na nangako no lang ng Allah Ta'ala, wa natin aharaman yang cellphone, yang begas madigda kung diabetes sabab sang begas, iyadan billah, nangako no wata pang haraman yang mga cellphone na makasapad kuno etc. So tanda gid yani ng kakulang ng kanan kadag, kakulang ng kanan katigam. Agaw gani lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sabapan man na ikadiabetes yang utaw sabab sang kanon, kay sobra uman kuman ng kanon. Naadi ka nato sa Islam, ubos ng sobra makasapad. Yan man ganyang pagkakagdan ng diabetes sang pinaagi sang kanon, yang grabe kuman uman ng kanon. Pero itong tamagid sang kanang kuan na inshallah di, isa pa, yang origin san ng mga butang halal man yan alang ng Allah Ta'ala, maharam sa gidyang butang na yan kung depende sang sabapan o niyat ng utaw sang paggamit san. Simpana doon yung cellphone, halal sa yung origin ng cellphone, kung gamiton mo sang iharam na maharam yung cellphone. Pero maharam ba yan lidatihi, sabapan sang yan mismo, yung cellphone mismo yung haram, o yung sabapan ng ligairihi, maharam yung sabab sang line pasin yan, baka sabab mismo sang cellphone. So inya na lang ng Allah Ta'ala, yanin ng mga utaw, wakatigam uno yung haramun lidatihi aw haramun ligairihi. Yani usapin yani sa usulul fiqh, makapantag sang isyu ng haram na yanin ng mga utaw, wayang katigam sini, kay na nga, pegaenggat sila ng pagpangadi, pegaenggat sila ng pagpaningig sa mga ulama o pagpangusip kanilan, di silan kay lagi kuno, mga wahabi man kuno yaning mga ulama adisang particularly sa Davao. So kanilan dain yan alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw gayud pega patademan ko yang kariko na
sang kariko nang yakila sini na vlogger na tablig, kaya unggat ko yung kariko na di kita malingag sini na utaw, di kita kamo mangintusang kanan mga pega pang tawag sini, pega pang vlog, kay yung na katadingan. Wallahi katadingan yung piga pa kalat sini na utaw, iyadan billah. Labi-labi daasan sa kanata sa Panabo, sa Davao del Norte. Kanata nasan sa Barangay Dato Abdul Dadja, kay yan na utaw taga-asan kanaten. Actually, yan na tablig adun sikat adi adun sang Islamic University of Medina. Sabab sini na kanan vlog. Aber yang kadegan na mga tribo, na mga bangsamuro adi san jami adun, abay dadun pag-usapan yan ni natablig. Ya masikat yan ni natablig, sabab ya masikat yan ni natablig Allah ng Allah Ta'ala sabab kinsinin na kwan. Adi mismo sa Madina. Namadyaw manggaw kung yung ikasikat nan yung pag-ibadat ng sang Allah Ta'ala, o yung ikasikat nan yung pagpakatagnan ng katadingan sa mga utaw, o pagdaot sang fatwa ng makanatin may mga ulama, na yung kanatin may mga ulama, di sila mamakapalugwa adun ng hukom na haram yang sambok na butang kung wanilan yani istadi ng madyaw. Bukan yani nang long tapabur-pabur kung ya makapabur ka mayo di mayo haram kung wapa ka yani kung ya makapabur ka mayo di mayo haram kung wapa ka pabur ka mayo haram mayo bukan naminan. Ang pagani sambok na tablig yapon nasan enday kung yaga agad pa yan ng tablig o gid nitong ningaon tablig gyud yan long panan uno kuno yang iharam ng Allah Ta'ala o ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang Quran o hadith na inganan nan itugid kuno yang haram yang wada kuno iharam ng Allah Ta'ala ng Nabi Muhammad ng klaro na pagkaharam bakede niya ng haram kamagunawa dun ng mama wasa kalambit yang mama adun sa Quran o hadith na iharam yan long panan ay dalong nan mayo pagdugangi yang mga butang na haram kay yang haram gid kuno kung uning iharam ng Allah Ta'ala o ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okay, tubagan tayanin na utaw uman long na kung minan sa kadi yang shabu yang droga haram o di waya kita no na aya o hadith na yaga haramadon ng word for word sang pigatawag na shabu, marijuana, mga droga o uno paasan. Waya kita alang ng Allah Ta'ala sa tupa halal dayani. Sa tupa adon halal dayani. Kamagunawa ng mga sigarilyo, wa may sigarilyo na yamalambit sa Quran o hadith na iharam yung gyud yan. Ya maharam gyud yan sa isang ijtihad, pag-research ng mga ulama. Sa tupa halal yang pagpanigarilyo. So subhanallah sini na mga utaw. Bantay kita sini na mga utaw na yaga palaganap ng mali na katuruan pagdating sang kanatin mayo agama. Yani dasagaw itong laong ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na madating yung panahon longnan na maga-istorya yung utaw na pigainganan na ar-ruwaybidah. Mga ruwaybidah man yani na mga utaw. Agaw gani usip yang mga sahaba, ya Rasulullah, uno long nano, sino long nan yang utaw na ruwaybidah. Laong ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa ar-rajulus safi o ar-rajulus safi. Yan long nan itong utaw na darwaka na utaw, way bili, way bilinan, way halaganan sang kautawan. Way sa kwan pa inyang yaning way pulos long nan na utaw, yatakallamu fi amril am. Yanin na utaw long nan mag-istorya sang ubos na ng butang. Ubos ng butang, maistorya. Aber digaw nan inyan dapat apil sa pag-istorya nan kay o sa kwan pa, ang mga utaw na mas authorize mag-istorya pantagsan na butang, uriyan, wayan pakapangadisan, wanan yung kapangadi na madyaw, o gayt sabab kay kalininan ng kasikatan, kalininan, akapangagadan yan, akapaningigan yan, o labi-labi da pandaot sang mga yaga pandawa ng insakto na pag-agama, maistorya. Kaberwada pagka dimao. So bantay kita sini ng mga utaw, grabe ang fitna adun mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, pakinta sang Allah subhanahu wa ta'ala na bakawat nun kita sini ng mga utaw na igapalaganap ng sapad na pag-agama o sapad na katigam pantagsang agama nato. So beware kita sini na utaw, yani na vlogger na tablig kay matading kita kung abay kita maningig san kanan, iyadan billah. So adon mga alang ng Allah Ta'ala padayunon nato yang kanaton mayo bityara makapantagsang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upod sang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahabbatuhu aktharu minal walidi wal waladi.
upod sang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga alang ng Allah Ta'ala, yang mahalin tayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ang mahalin tayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang sobra pa sang pagmahal ta sang mga taganakta o mga anak ta. So mga alang ng Allah Ta'ala, di mamakumplito yung iman ta sang Allah Ta'ala. Labida sang iman ta sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tamanan di natin mahalin yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mga alam ng Allah Ta'ala, sino ba adun yang utaw na Muslim sa panahon ta adun na di nan mahal yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mahal ta. Pasaya ta yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awgid kailangan yang pagmahal ta sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sobra pa sang pagmahal ta sang kanaton mayo mga taganak o mga anak. Magkausip ta na nga iyo paman adun yang mga taganak o yung mga anak sinina butang but pasabot, yaning kailangan mahalin ta yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang sobra pa sang unuman na mga butang na mabugat sang kanatin mayo sarili. Kung tanon ta yung mga taganak ta, mabugat yan sang kanatin mayo mga giginawan. Labi da yung mga anak ta, mabugat yan sang giginawan ta. Mana unuman na butang adun na mabugat sang kan mo giginawan, kailangan yung pagmahal natin sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sobra pasan. Kay upod yan sang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agaw gani lang ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilayh min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di law nan kumplito yang iman, pagpanginto, pagpamaratyaya ng sambok na allang, taman ng dinan inangen ako na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mas mahalnan kaysa sangkanan pamilya, sangkanan kakawasan, aw sangkariko dalawnan na mga kautawan. Sang sambok pa na hadith launan, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayh min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Dilaw nan kumplito yung pagpamaratyaya ng sambok na Muslim, taman nan dilaw nan dinan ako mahalin ng sobra pa sang pagmahal ng sangkanan anak o taganak o sangkariko na ng mga utaw. Mana kailangan sa Muslim, mahalin lang yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang yaning mahalin natin yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng sobra pa na pagmahal, sobra pa sang pagmahal nato sang mga butang na mabugat sang kanatin mayo giginawan. Tandayan ng iman, pagpamaratyaya adun sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yan sinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, o isa na pamaagi ng pagpakita nato adun ng pagmahal yun sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung paggabak ng kanan mga sunnah. Yang Muslim na yagagabak ng sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upod yan adun sang tanda na yan na utaw mahal na niyang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya yung utaw di yan masunod o magaya, di yan masunod o masundog o magaya sang sambok na utaw, yatabya na mahal nan inyan na utaw. So itong mga utaw na yaga pangagadyud sang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, either sang panaputnan, sang piaglawngan nan, sang mga gabukan nan, aber inyang mga simple ginabutang pero pod sang gabukan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, na yan adon yan tanda na yan na utaw mahal na niyang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Agaw sa kita na mga Muslim, pangadiyan ta tigamunta kung uno yung mga sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya masundog tain yan, magaya tain yan, kay na nga unta kapatunayan ta adon na mahal ta agaw yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw yang pagmahal sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di pinaagi sang pag-inang ng mga makabago na pag-ibadat sang Allahu Ta'ala, kamagunawa ng mga bidaah, kamagunawa ng maulidun Nabi, isa na arasun kan mo dun na mga pabibid'a na yaga-celebrate sini na gabukan, inang nami yan kay Ustad, kay pasayaman nami ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. So yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di da natin kailangan gumubok ng binago na pag-agama, na wanan induan, wanan asuguan, para gid adun mapakitata o maprubta na mahal ta agaw yan. Kaya ang Allah Ta'ala yagalong yan sang Quran, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, yuhibbukumullah, wa yaghfir lakum dhunubakum, wallahu ghafurur rahim. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sang Quran, paglonglong nan kay Muhammad, kung mahal bagyud mayo yang Allah Ta'ala,
pangagad kamo kanak. Kay kung mangagad kamo kanak, aampunon ng Allahu Ta'ala yung kamayo mga kadusan, o yan yung amahalin uman kamo ng Allahu Ta'ala, din aampunon nan yung kamayo mga kadusan. Mana yang bunna na pagmahal sang Rasulullah, iyan sang pagpangagad sang kanan mga gabukan. Iyan sang pagsunod sang kanan pag-agama. Iyan sang paggabuk ng kanan mga sunna, aw di pinaagi sang pag-inang ng binago na pag-agama, wanan a induan awanan a inanga. Mangalan ng Allahu Ta'ala, upod pasang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'zimun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa tawqiruhu. Yaning pagpakadakwa. Yang pagpakadakwa sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o yang paggalang, pagrespeto kanan. Upod yani adun sang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanatin ng mga umatnan, yang pakadakwon tayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aw agalang tayan aw di tayan ipakadakwa sang level na subrada. Kung when gid itong boundary ng agama Islam ng pagpakadakwa aw paggalang sang Rasulullah, asin gid kita taman. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, agaw sa launan itong mga utaw na yama maratyaya kanan, manasang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'azzaruh, mana ng wa'azzaruh, ipakadakwa nilan o igalang nilan, irespeto nilan yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa nasaruh, o itabangan, isuportan nilan, yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa pagpapayapat sinina agama, wattaba'un nura alladhi unzila ma'ah, aw ipangagadan nilan itong sigay, inyang kapawa, makna yang Quran. Ipangagadan nilan itong kapawa, kamagunawa ng Quran na yaturon adto kanan, makna sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika humul muflihun. Silang dalawang nan itong mga utaw na managmalampuson kagaya sang akhirat, aw patigani adisan dunya, magamalampuson labida kagaya sang allaw na mauri. Mga alang ng Allahu Ta'ala, upod pa sa mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittiba'un Nabi sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihi zahiran wa batinan, wa adamul ibtida'i fi dinihi. Yang mamangagad kita sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw yang magasundog kita kanan, magaya kita kanan, sang sikrito man aw mapayag, aw yan di kita kamo magaimbinto, magainang-inang, ng binago sang agama ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upod yan isang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang apangagadan tayan, sundugun tayan, sang ubos ng kanan mga gawbukan. Although ang mga gawbukan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na exclusive gid para kanan, or pwede ang gani gyapon kadaygan na gawbuk ng Nabi na pwede gyapon kanato, pero kung di ta inangan dibon kita mamakadusa, so iyang kay Allah ng Allahu Ta'ala, awgid, yung pinaka-importante gyud na asundugun tasang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pamaagi ng kanan pag-ibada sang Allahu Ta'ala. Kaya galong yung Allahu Ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Walaw nan abaw yan ng Allahu Ta'ala yan jin o manusya, yatabya na asimbon nilan yan gid na Allahu subhanahu wa ta'ala. Na yan yung pag-ibada, pagsimba sang Allahu Ta'ala, yatagan kita ng pattern ng agama Islam na mininikay kamo pagsimba sang Allahu Ta'ala. Na yung pamaagi ng pagsimba sang Allahu Ta'ala, pinaagi sang yaning pamaagi na inindo ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana, kung maununo yaga agama, yaga ibadat yang Nabi, ito yung kanatan uman pag-ibadat o pag-agama kanan Allah Ta'ala, sundugun ta. Sundugun natin, pangagadanta, yung pamaagi ng pag-agama ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kay upod yan sang kanan kapatot. Na di natin akatigaman adun kung maununo yung pag-agama ng Nabi, kundi kita kamo mangadi. Di kita mayo mangadi, di kita kamo magpangusip sang kanatin mayo mga ulama. Agaw sa magkabarik-barik natin magkaunggat yang kariko na mangadi kita sa mga madrasa. Kung di naman kita makaupod sa mga madrasa, so mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala,
kung di daman kita makaupod sang yaning mga kung di daman kita makaupod sining mga pag madrasa sang Sabado Domingo kay long pasagaw kwanda kita yaning matas da yang edad ta medyo mawat dalaban kita. So yang importante asan adun Allah ng Allah Ta'ala kung on magkaon sa mga banwatan ng mga pagpapangadi, mga seminar na di kita mag-absent. Kailangan mo pud kita sinyan kay na nga kahit papaano kadugangan yang kadagtas ang agama Islam. Labi da kung ong kanatan mayo mga ulama, ong kanatan mayo mga mangkatigam sang banwa, suliton tayong pagpangusip kanilan kay di sang ubos ng panahon on mga ulama sa banwata. Mangusip kita samtang iyan pa silan mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala supaya kagaydan kita kamo kariko sang insakto na pag-agama kanan na Allah ta'ala. Aw yang dilong nan pag-inang ng binagusang agama. Yan na di pag-inang ng mga bid'ah. Yan yung mga pag-agama na wainduan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Agaw gani, yan yung mga utaw na yagainang ng mga bid'ah, mga pag-agama na wainangan ng Nabi, wanan asuguwa. Yan yung mga utaw, mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala is mga kwanyani. Upod sa mga utaw na wanilan atagan yung kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natid na baw, yung bunaba, yung usapan pa, prangkahan na istorya. Yan yung mga utaw na yagagabak ng bid'ah, wanilan atagan yung kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kailaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha kathira. Sa benar-benarnya maunlong nan kamayo yang sinugo ng Allah Ta'ala na madjaw na modilo sang sino man yang yang sino man na pagapanganganaynan yang Allah Ta'ala o yang Allah na mori. Na sini na ayatan Allah ng Allah Ta'ala ya malambit na doon na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan din pinakamadjaw na modilo, pinakamadjaw na ason lugon natin labida pagdating sang kanatin mayo pag-agama kanan na Allah Ta'ala. Agaw gani yan na ayatan yang pagpamaratyaya taadun na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam is yan da yung pinakamadjaw na modelo yang mamanginto kita sa minan na pangintuan apil daasan alang ng Allah Ta'ala ta'atur Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ma'amar yang mamangagad kita sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang uno man na kanan ipang sugo wajib man yani o sunnat man yani o ipakay man yani isugo ng Nabi Muhammad mangagad kita law ng Allah Ta'ala wa ati'ur rasul la'allakum turhamun aw pangagadilong nan mayo yang sinugo supaya long nan kauyan kamo ng Allah Ta'ala. Mana yan pangagad sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aw sang kanan pamaaki labi na sang pag-agama sabapan niya rin na makamang ta yang rahmat panginluyan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Upod pa man asin yan alang ng Allah Ta'ala ijtinabu ma naha anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang malikay kita kamo, masanggila kita kamo ng unuman na ibawal o isagda ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So unuman yang iharam ng Rasul sallallahu alaihi wasallam isagdanan likayanta. Likayanta. Labida abir pa itong mga makruh gid, kaya makruh kabunsiyan nagabukan, inangan mo di ko bun makadusa pero pinakamadjaw likay. Kay kabunsiyan nagabuk pero di ko makadusa inangan mo. Abir paminin yan alang ng Allah Ta'ala, katigaman mo doon na isagda ng Nabi Muhammad inyan nagabukan bilang pagpamaratyaya kanan o pag-atag ng kanan kapatot na ito kay alang ng Allah Ta'ala yaning likayan tain yan. Kailaw ng Allah Ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Unulong nan uman yang iatag ng sinugo na kamanga mayo. Uno man yang isagdanan kamayo na sanggilay mayo. Mangalang ng Allah Ta'ala upod po man sang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-hadaru min al-kadibi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Bantay-bantay kita lang ng Allah Ta'ala kay upod yan isang kapatot ng Nabi sallallahu alaihi wasallam yang maga-inang kita ng kagaw na istorya pantag sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Madigyan niya dun sa panahon lang ng Allah Ta'ala mag-inang sila ng mga kagaw na mga istorya, mga gugudanan, makapantag sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magalong sila na dun na law ng Nabi Muhammad minini pero wakadi alawngan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O mga minini adun na mga utaw alang ng Allah Ta'ala. So di magbantay kita.
Magbantay kita na magkagaw kita, magakagaw kita sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agaw gani adto kadami tablig gyapon, inagad gyapon sinyang vlogger na tablig lawnan law kuno ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino lawnan yang magaubang ng 20 katuig na bawal dalaw nan yan magubang. So inyan na hadith, inday pa kung uno kabunan inyan na hadith, ipasampay gid uman kanakon ng sambuko na estudyante asang yapon sa kanami na ustad, uning katanaw mo sini na hadith na ito lagi kuno na sino kuno yang magubang ng 20 katuig na di dalaw nan yan pwede magubang. So long ko uno yang inarabsan na hadith, yalong gid inyan na tablig na adi na ta mag-Arabic kay dili man ta Arabo minan. So long ko kanan na yamatigam ka uno yang insakto na haditsan no na nauno kay ustad law na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sino lang nan yang magkagaw kanakon ng tinuyuan na yaka magunawa lang nan yan ng yaga arkila ng kanan bangko kagaya at tusan naraka jahannam iyadan billah. Yan yung hadith na sahih. Akhrajahul Bukhari wa Muslim. Yang utaw na mag-inang-inang ng kagaw sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, yasing yan adun ng yaga inang ng kanan luba, yung kanan bangko at tusang naraka jahannam iyadan billah. So abungan ta, likayan tagid yang makapagtagaw kita sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, magalong kita gabukan yani ng Nabi, ininang yani ng Nabi, ilong yani ng Nabi, pero buko sa kadi. So klarunta yaning mga hadith na yaga pang kagugud kanata kung insakto bayani, sahih bayani o daif. So abungan ta yang pagkagaw sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then upot pa sang mga kapatot na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahabbatu ala baitin nabi sallallahu alaihi wasallam wa azwajuhu wa ikramuhu duna guluwid. Yang pagbahal lawdad sa pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aw sa kadad baga asawa aw yang pag-ikram kanilad, yang pagdadayaw kanilad duna guluwid, way halo da pagiging extreme, pagiging sobra. So mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, upod sang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya malambit ta, yaning pagmahal nato sang alul bait. Mana ng alul bait, yaning pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yaning pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apil daasan yang kanan mga asawa. Number 1 na pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kanan mga asawa. Ubusan upod sa pamilya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikadwa upod sa mga pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kanan mga anak, ubos ng mga anak ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Then yan sagaw, then apil daasan yang kanan mga umpo kamagunawa ni Hasan o ni Hussein, kay yan manggidyang umpo ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Hasan o si Hussein. Then upod pa sang mga alul bait, si Ali radiyallahu an o yang kanan pamilya, o si Abbas radiyallahu an o yang pamilyanan, si Ja'far ibn Abi Talib o yung pamilyanan, si Aqil ibn Abi Talib o yung pamilyanan, o kariko adon ng ilambit ng agama Islam, ilambit ng kanaton mayo sharia, na yanin ng mga personahe upod sa pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib kanato na amahalin ta silan, ipasaya ta silan, dadayawon ta silan, awgay do na guluwin ng way pagiging sobra. Di kita uman magpasobra. Nangaalang ng Allah Ta'ala, aun sikta adon na yaga-claim na Muslim silan, awgay yaning mawat silang sang ka-Islam, kamagunawa ng mga Shia. Yaning mga Shia alam ng Allah Ta'ala, abay nilang ipromote yung pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, particularly si Ali radiyallahu anh, si Fatima radiyallahu anha, si Hasan o si Hussein o yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o yung kanilang mga tupo. So iyan kay Allah ng Allah Ta'ala, pega-promote nila niyan na pamilya. Nawasay problema tagawsin yan, o ganyang problema sini na mga utaw kay extreme silan sang kanilang pagmahal o pagdadayo sang pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na halos magpakainang dad sila ng mga gabukan na shirk,
pagsakuto sang Allah subhanahu wa ta'ala, pinaagi sining mga pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agaw gani ang mga Shia, pigasimba nilan yang Alul Bait, pigasimba nilan si Ali radiyallahu an, si Fatima radiyallahu anha, aw yang si Hasan o si Hussein, o yang mga tupo nilan taman sitong ikadusi nilan na imam na yagatago adun adto sang langob sa Samarkand na pigainganan kuno si Mahdi, na wallahu a'lam ito'y insyaallah yan Dajjal. Kay yang Mahdi ng mga Shia, ito kay yang Dajjal, ito kay yang Dajjal. Na yani na mga utaw sobra yung kanilang pagmahal sa pamilya ng Nabi Muhammad, na halos ipatas nilan yung pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pangkatan na buto ng kanilang pangkatan. Iatag nilan adun na mga Shia sa pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang halos yang madig sang mga katangian o sipat ng pagkakadunan, iyadan billah. Agaw gani madig yung Shia na igasimba sang kang Ali, kang Hasan, kang Hussein, kang Fatima, madigyan mga dua nila na adto niya pega diretso kay mga pamilya kuno ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So buko na minan Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala yung pagpasaya nato sang mga pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o pagdadayo kanilan, kundi yung pagdadayo ta kanilan, yung pagmahal ta kanilan, pagdadayo ta kanilan, o yung pagkila nato, yung akilon natin, yung pangkata nilang sang agama Islam bilang pamilya ng Nabi, o hindi kita kamo maging extreme na halos asimbon na tamayo silan, inangan na ta silan mayo ng mga kadenan, lahi pa sang Allah subhanahu wa ta'ala. Laon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhakkirukumullahu fi ahli baiti, kaya patadaman kulongnan ko kamo sang Allah ta'ala sang kanakan pamilya. Mana, o sa kwan payaga panumbilin, yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya ni napiglongan nan yamalong nan yani nitong last danan na Hajj, itong last danan na Hajj kibali yaga khutbayan adto sang Arafah, din ilaw nan yani na piglongan na o sa kwan pa piga panumbilinan nan yang ummat nan na adadayaw niyang kanan pamilya. So dadayaw tayong pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinagi ng pagmahal kanilan, aw yung pagdadayo kanilan, aw yung pagkilata, akilon ta dapat yung pangkata nilan sang Islam bilang pamilya ng Nabi. Pero di kita sumundog sa mga Shia na halos ininang danilan kadenan aw Ginoo yung mga pamilya ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upod pa man sa mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikramu ashabihi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimuhum wa i'tiqadu fadlihim wa ad-difa'i anhum. Upod sa kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pag-ikram, pagdadayaw sang mga sahaba, mga kainupudan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw yang pagpakadakwa kanilan, aw yang apangintuan tayang kadyaw nilan na ilambit ng Quran aw ng Sunnah, aw yang adi pinsanta silan laban sang mga critics nilan, mga bashers nilan. Mga Allah ng Allah Ta'ala, yani mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, upod yani mga Allah ng Allah Ta'ala sang kapatot ng Nabi Muhammad na date natin, yani mga inagad ng Nabi Muhammad, mahalin ta silan. Mahalin tayang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mahalin tayang tanan mga khalifa. Mahalin tayang mga sahaba ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isil man kanilan o batikadong o buyag, usig man o bubay kanilan. Sangan sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang ahlus sunnah wal jamaah, upod sang tanda ng ahlus sunnah wal jamaah, pega dadayaw o pega mahal nilan yang mga sahaba, o pega kila nilan, pega recognize nilan yang kanilang kadyawan o pangkatan alisang Islam bilang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, o pega dipinsan nilan yang mga sahaba sikin sa mga utaw na yagadaot kanilan. Nangamin ito Allah ng Allah Ta'ala sabab ang mga utawa doon na igatlim gyapon ng ka-Islam kamagunawa ng mga Shia o ganyan ng mga utaw, mga anti-sahaba. Mga anti-sahaba yani Allah ng Allah Ta'ala. Yani mga yaning tawag sini, yaning mga sahaba o mga basher sini. Number 1 na bashers ng mga sahaba, number 1 yung mga khawarij. Sila niyang muna na ya tawag sini, yaning kritik kalaban sa mga sahaba, particularly sa kapanahunan ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Din sunod kanilan yang Shia o yani mas grabe kay na nga law ng mga Shia upod sang akida nilan
ubos lang nan ng mga sahaba kafir. Upod lang nan ubos ng mga sahaba kafir according sa mga Shia. Aw gid kuno tulo ka sahaba yang wapag kafir pagkabus ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkawafat nan. Ito kay si Salman al-Farisi, si Abu Dhar al-Ghifari, aw si Miqdad. Yang gid tululong nan, yang gid yang mga sahaba na wapag murtad pagkawapat ng Rasulullah. Daris ng mga sahaba, pati si Abu Bakar, si Omar, si Uthman, o yung mga asawa ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pati itong 10 na mga sahaba na ipramisan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ng kasurgan, ubos kuno sidto, yan nagkapir, yan nagmurtad pagkawapat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pigatawag nila ng mga munafik, yung mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So yan kay, yan yung akida sinin ng mga utaw, agaw sa magpakawat kita sa mga Shia. Yanin mga Shia, mga kalaban yanin ng Allah Ta'ala. Kalaban yanin ng sinugo ng Allah Ta'ala. Kalaban yanin ng agama Islam, mga alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaban yanin ng agama Islam. Pigasapad nila yang mga sahaba. Agaw gani, yang matigam kamo yung pinaka-target talaga ng mga Shia sa padin yung agama Islam. Pero di nilang diritso mamasapad yang agama Islam. Nandiritsuhan. Agaw sa yang inilang nilan yang indirect na pagsapad sang agama Islam. Maununo pinaagi sang pagsapad sining mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nanganilang pigadaot yung mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab yaning mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam silan yang may muna koneksyon natin sang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Silan yang pasampay ka natin ng agama Islam. Pinaagi sang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, pinaagi sang da'wa o pagjihad nila, ya kasampay ang Islam adun sa panahon nato o sang mangkawat na parte ng dunya. Na once adun kaparatangan yanin ng mga sahaba na ya pasampay ka nato ng Islam. Na yanin ng mga utaw kafir wa may klaro sini bekuman ang maturid yung ka-Islam sini ng mga utaw. So yang usip adun, kundum-dumun tayo kuminan sa kadiyang mga sahaba, yaning Islam na ipasampay nilang kanatan adun. Madjo bayani na Islam? Legit pa bayani na Islam? Akamangan tayang ka-Islam ta sa mga utaw na way klaro kadiyang ka-Islam according sa mga Shia, yadan billah. So yan kay Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gusto jud nilang sa padon yung Islam, awgid sang indirect na pinaagi kay di nilang kaya sa padon yung Islam ng direktahan. So asa padon nilang yung mga sahaba. Kaya na nga, gusto nilang sapadon ng indirect yung agama Islam. Na nga kamumasarig sang Islam na ipasampay ng mga sahaba na yung mga sahaba kuno di yan kasarigan. Di kasarigan yan, mga kuffar yan, mga munafik yan, according sa akida ng mga Shia. So bilang mga utaw, mga umat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kailangan dipinsanta yang mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam laban sang mga yagasapad kanilan, yaga-uyas-uyas kanilan, kamagunawa sini ng mga utaw. Law na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi. Ay law nan mayo pag-insulto wa pagpamudiya yang mga sahabat ko, yang mga kinupudan ko. La tasubbu ashabi makadwa, barikan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fawalladhi nafsi biyadih, kay pagsapan ko lawnan, sang yagatakmag ng kanak kinabuhi, mana pagsapan ko sang Allah Ta'ala, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, kung onlaw ng sambuk kamayo, magasto fi sabilillah, magasto para sang jihad, para sang da'wa, para sang agam Islam, na minang kadakwa ng butay na buwawan, minan kadakwa yung agas tumayo fi sabilillah, sambuk din kamayo, di ng pagatabangan, butang tanun ako, magasto ako fi sabilillah na minang kadakwa ng butay na buwawan. Law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Di law nan mamadating sinyang yagagasto. Yang abir tagbis gid na kadyawan na ya makamang ng mga sahaba o abir iya mamakatinga silan adun sang ambag kadyawan o baras na ya makamang ng mga sahaba. Sa pagpangingindig sini na agama, di nilan akatumbasan yang sakripisyo ng mga sahaba. Di nilan akatumbasan yang baras ng mga sahaba. Di nilan katumbasan yang iman, pagpamaratnyaya ng mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang mga sahaba, utang na loob ta kanilan na yasam kanaton, utang na loob natin kanilan na yasampay ang Islam kanaton adun. Utang na loob ta kanilan na makasampay kanaton pinari kanilan yang mga sunnat aw yaning Quran.
agaw sa date tagid silang mahalon, date tagid silang dadayawon, date tagid silang pakadakwon, date tagid pangintuwan yang kadyaw i-recognize ta yang kadyaw nilan o pangkatan nilan sang Islam o dipinsan ta silan laban sa mga kritik nilan o katapusan na mamalambit nato makapantag sang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wujubut tahakum li sunnatih war rida bihukmihi fil usri wal yusr. Yaning pagkaobligado ng paghinukumay, paghinatulay pinaagi sang sunnat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aw yang pagkalinilaw sang hukuman ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang hirap at ginhawa. So bilang ummat ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kailangan adun mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala inanintah yang syariah yang balaod na ida ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamagunawa ng sunnat nan yani yang inanginta adun na balaod nato sang intiro kinabuhita. Kung uno yang desisyon ng Nabi Muhammad sang samuk na butang, maununo yang paghukom ng Nabi Muhammad sang samuk na butang, ito yung subayin ta na yani dakwa na batalo yani adun kanato kay na nga labida kanato na iyang kita pag-iaasan sa Pilipinas, labida sang banwa na yan na banwa malong ta, bagagid yan ng Muslim na banwa. Kaya yang yagada, kafir, adun yung pigapa-implementa asal, bagunang kanang agam Islam na balaod, adun alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, majority pagod asan bago ng mga Muslim. Na magdating sa punto na usahay, o digid ng usahay kundi kadalasan yun, yang ka-implementa na natin na pamaagi ng panggobyerno, pamalaod, pati sang ka natin, mga osakon pa yung pangsarili na kinabuya kadudug, yung pigabasiyan nato, yung balaod ng Pilipinas, yung balaod ng demokrasya, yung balaod ng ininanggid ng utaw, yung balaod ng mga satro. Halos piyagpakilid na natin yung syariah ng Rasulullah, yung sunnat nan, kay magalong na waman kita sang Islamic country at tukid yan sang kuwan yadan billah. So bukala ng Allah Ta'ala part ng pagiging ummat, part ng pagka-ummat ta sang Rasul sallallahu alaihi wasallam yang implementa nato magatahakom kita kamo inimplementay kita kamo ng sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siyempre muna sang kanatin sarili implementa tayang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam yung balaudan muna sang sarili ta, then at isang pamilya ta, sang mga gakad ta, kung makaya ta sa banwa ta, inangan ta. Inyang kay Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, war rida bihukmih, kailangan kaliniyan ta. Kaliniyan natin yung balaod ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yung desisyon ng Rasulullah pagpasyanan sang mga isyu. Yan kay Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, yan dapat tayan, dapat yan kanato kay upod yan sang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upaman na kita sagaw, magkabarik-barik ko inangan upaman, yaning upamantadon sang pagbinahinay ng katigayunan, na asan sa Pilipinas, sang kanakan niya masot na katigam, wamabon pagapakialam yung gobyerno kung yung pagbinahinay natin ng katigayunan is yaning pinaagi sang Islam, na kung minin yan, wamang kadi kita pagabawali, wa kita pagabantay na kung in-Islam ka mo ng binahinay o namay tabo ka mayo, na i-implementa taasin yan yung Islam. Ubos ng butang na way balakid, way babag, way mapsada na makuan, implementa tayong Islam. Implementa tayong balaod ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okay, yung problema, kay inyang sagaw, usahay pagkatarampasan niyang lilini ng ginawa, mas apiliyan nilang niyang pamalaod ng mga kufar. Kay nangaya makauyon sang kanilang lilini iyadan billah. So delikado yung minini na pagpanginto. Kay dapat kaliniyan ta yung hukuman ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang hirap at ginhawa. Agaw gani law ng Allah Ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadayta wa yusallimu taslima. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagsapan law nan sangkan mo kadanan kay Muhammad, na di law nan silan ama maratyaya. Manay mga utaw, di silan mamay mo ganap na mga mu'min, mga maratyaya, taman lang di nilan inangan na ikaw kay Muhammad yang tig hukum kanilan.
Manataman nandita inangon na yung magahukom ka natin yung hukuman ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, di makumplito, di maimo ganap yung kanaton pagpamaratyaya sang Allahu Ta'ala iyadan billah. Aun kanaton mga dispute adun, peglalisan na mga butang, taman nandi pamaagi ng Rasulullah, balaod nan buko ng yaning sunnat nan yang kanaton inangon adun hukuman, magahukom kanato yung sunnat ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mag-imo ganap yung kanato pagpamaratyaya sang Allahu Ta'ala. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Uriyan sinyan, yang way ama kita adun ng sinyan ng mga utaw sang puso-puso nila namatay. Mana kailangan kaliniyan tayong hukuman ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, makapabor man yan kanatin naudi. Sangan na hukuman yan ng agama Islam ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaliniyan tayani. Wa yusallimu taslima, aw mapaander kita sambalaod ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So iyang kay Allah ng Allahu Ta'ala yang mga kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malambit ta. So alhamdulillah, yang mabus natin yang pagbaw makapantag sang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o insyaallah sang sunod doman natin mayo na live yang kanatan daw mayo uman abawn yang makapantag sang kapatot katungod ng mga sahaba ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma-explain ta sino yung mga sahaba, uno silan, uning kadyaw nilan, o uno uman yung kanilang mga kapatot na date natin yatag kanilan. Pangaytas ng Allah subhanahu wa ta'ala na magbarapantag kariko ng mga yamang kadinugta. Pangaytas ng Allah ta'ala na tiyakapan ng kita sikin sa mga fitna na yamang katago o yamapayan. Silidagit taman, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.